Kuba serious inywe paka ngechinde senchi mazi. Sebido yuza utabona kujana. Ate baba kulwachi nga ndo amazima. Tolire kukuba. Baba nkali kulya. Okulya okwiguta okulya. Okulya kuno okulya okwiguta ezira kyenkozeko. Ensonga. Baba kana kutegeziriza kwesimba ku ensonga nzito. Ate ng'ensonga nsewe. Aye Rastaman ali kuzabuza. Ana Rasta. Yamana. Sabide. Omuveni mwezo mwetarenjina. Ochidinga film. Ya baba. Abaligizamira mu imemeyo banje. Wa film stars. Baba gana kutegeze. Ndimwana mulezi matende nga limonte bawo. Byona byali kubona. Ife tulibona abantu nga banje. Aye matende akali kubona. Akali kubona. Matende is telling me time and again that he is seriously missing somebody in action. Asaruka basaruzungu. Matende ankobye. I am seeing people but I have not seen the person. He's seeing people, not seeing the person. I am smelling people around here but I have not smelled the fume, the fragrance from the lady of my life. The fragrance. So, we'll come out here. I'm coming through the auntie, through the singer. I'm missing his baby. He's good. Singanga soro kwida ni full package. Amuna sabe oli mugezi lwankuba choli kutesa buli mundu kyandienze aye munde eyo abali abagezi bangi bali atuba movement acholi kono nangembozi kunkomerero wayo buloli concludinga nabatese birungi okay buti bakubrenga lotyame buti ntomondi brenga lotyame munde eyo mukole chemutesisa Chechira katonda chawa abantu okwagala choka chechitugata chechira katonda akolamu. Era mu kaseera kano senga tibagayala bona baida okubanga ate balombooda ensonga Edigema Komoko. Twanize basengane ngalinde amani abayise batenge ngalinde abasenga tujimala tuongere mwengalinde amani Zenendo okubakobera kyechamwine kyoli nosasula nicho twende okusasula mwayo matende ulirenga byo okusasula omugayiga Zenendo okukobera jabantu balubona bana president yiya era buli muntu alikwenda akola ife tunakwenda akola ni matende olwaliro ulirenga byo okukola n'omugayiga ndiko ba DJ atwale basenga abo baleeta omuwala nga bwe tubakwa n'ibindi obwire bukira Malisa je tuwe baby face ulirenga baby face